Mayi Patricia Galiati lero lino pa 4 February 2025 akanisisa kunena kuti iwowo sakukhudzidwa ndi nkhani imene ikutchuka pa social media. Mwina nkumafunsa kuti kodi kwagwanji? Pa social media lero lino masamba ena amchezo komanso majournalist ena akulemba zinthu zimene Mayi Patricia Galiati anenesa kuti sizikuwakhudza ndipo sakudziwapo china chilichonse. Mu video imene iwowa ayipanga post pa page yawo akuyankhulana ndi akubanja kwa okhudzidwa pa nkhani imeneyi. Takhalani pompo mumvesere kuti kodi nkhani zimenezi zikuyenda motani. Chimene chinachitika chinali chona zoti ineyo Come. Hodi. Imani papo. ndiye nditachoka pobwera ndapeza kuti akudwala. Take the baby to come. Take the baby. Anali ataenda kuchipatala. Mutachoka kupita kuti. Napera kuchoo. Ndiye pobwera ndapeza kuti akudwala. Akuna kuti anapita kuchipatala. Komano silena thandizi. Endi zimachitika zimene chifukwa chona zoti mwina ndo ndimeko zimene mwina amasisa tasinali zabwino. Sinatengeraso kuchipatala. Zimatero chonchonso kuti atagonesedwa kuti mwezi watha. Mapeto ake zotsatira kunapezeka kuti inatenga ineyo ndikuenda nawo muchikuda. Ndinaenda nawo malo awiri. Atachira imene sipano ndinawasiya ndikubwera kucholo. Mmene ndimanyamuka kubwerera ku nyumba zimene ndimamva kuna kuto atapita kwa mwana wawo. Ali ndi mwana amene amakhala mtown zimamuchitoko. Oma aitatisaso chofunda kocheza kwa mwanako. Chabwino. Zimachitika zimene zija ndiye tinakhala. Mapeto ake ndimene amandiyimbira antithanzi. Akumandiza zankhani nekata zilichocho chabwino ndamva. Amakuza nkhani yoti chani? Yonena kuti ati anapita ku Good Samaritan nayo. Ndiye ndinatoja bwino ndimene amana kuti aitenga nkhaniyo khanga taisha ku American Embassy. Nthawi imene ana amatengedwa iwo mayi wali kuti? Ndayi imene amatengedwa? Ndayi imene iwo anali akudwala. Amadwala kuti? Anali ali kuchipatala. Koma anabwera ndi social fair? Amatengedwa anaja. Siku limene amatengedwa ana kanali ba social fair. Kunali Priscilla mamuna wake ndi aku Good Samaritan inu amaonga ine ndi asogolerena. Komano atapengedwa anaja ndiye unangobwera wina ake timamuti maulidi wa ministry. Mene amazandi fusa kuto ana. Koma potengedwa anaja matengedwa ngati adoption kapena akayang'anire poti makolo awo akudwala. Anatengedwa tu kuti akayang'anire. Adoption inabwera ali mkati mwa ku Good Samaritan. Koma chifukwa chona zoti anapita kumene kuja ngati ku orphanage eti pamene tinalabisa ife kunali kona zoti tinanene kuna kuti akutengedwa kuti akawasamalire chabe kuti makolo awo alipo iyayi. Endi chifukwa chona kuti panabwera nkhani ya adoption zinati chitafekiti kuna kuti tinene kuti katina kuto mwina anawa mayi awo ndi awa mwina likhala vuto mwina mpata una kuti mwina mwayi upezeke una kuti akaphunzire mwina anasaphunzira. Amene anali maganizo anu akubanjako? Zimene tinakambirana kumbumba chifukwa anazandiuza kuna kutopa lezo mwina afuna atenga anawa ndiye mukakambirana ndiye tinakambirana zimene tinakambirana kumbumba zinali zimenezo. Nakukanga kuti ndine ndinatengesa anajo akachita adopt bwanji? Akukanga ndine ndinatenga anajo kuti tene mwachita adopt bwanji? Zimene zozo ndiye ndinazangokhala maganizo mwana chifukwa chona zoti nkhani itachitika anazandimbira wina kandi wite ni CIT
anachokera kubagala Chabwino. amene ndinakumana nawo ku nyumba ndinafotokozera sina abisi ndinachiwa sinafotokoza china chilichonse mmene ndinachiziwa Muli akaliati sizi kwakhuza. ndipo zimene zozo ngakhale pali nambala ya wina amene sindakumana kuno ndikuza zimene ndakambirana nawo olo mudakhala kuti mwamuyimbira endi mmene tinachezera iye fana sikapondiulirira kuna kuto ine ndikwakuti wakuti watu ndikuphalombe ne kuphalombe sikumwanyi ndipo chifukwa chonoti ndi mmene tinakambirana anani nakutoiyayi kutekwena mbuyanga tindagwembere gwembere uja amathidwa mankhwala uje ni asidi pankandoji ndisuwani wanga tinakambirana zabwino zija sikuti sokapena kuti mwinaso pali zoti mwakuti ayi Ya munakambirana kuti anatiuza kuti tachita adopt anawo ndi akaliati kapena munakambirana kumbumba? Kumbumba osakhala kunena kuti akaliati yayi ayi Nde alisopano akaliati akutchulidwa. Ayi sano akaliati ngati akutchulidwa nde ineyo sindikuziwa chifukwa chona zoti mwina awo anangokhala mwina maganizo chifukwa chona kuti imene ndachiona mnyengo imene chamunali ngati Ministry of Gender eti ndiye mwina chifukwa chona kuti analiso ana aderalo mwina vikungo chita uje nikuna kuto mwina kutseka kuti ndi amene bweresapo mwina magawo awa pamene nkhani siri choncho ineyo sindinawapise nawo zakuna kuto nkhani tinakambirana kumbumba mwina ifenda amene tinawapisa koma kuti kulapisa uku kunali kona zote chifukwa chofunisisa kuna kuto mwina ana wati kupeza maphunziro abwino potengera ndi mmene umphawi unalili kapena ndi mmene ndokusati ndikuona zinachitika ziti zimene zozo zimene tozinakhalira. Okay. Winayo mpaka anachita kundi yendera kungu ndiri kuchowa baba wetu Chabwino. anakabwera kunkuno anakandimbira ndatiya ndiri kujeni kucholo alaja kunduta ukupeza ni motani ndiye navamuza mpaka anakabwera tinachita ndane ndikuna kutondi wakumula ndiko amene anazandipeza mafufu Ndiye mafusa aliyani. ngani mene amafusa amanena kuti tati zizaziweza ana amene anapita kugudu Samaritan ngati kuofana chinchachizwike kuti anapita ngati anamasiye sijenje ndinafomera kuti yeye ndiye kwapezeka kuti mali yawo ati alipo zilakhala bwanji ndiyene ndinamfotongozera mundondomeko imene sana ndimata ndimaiziwa ndiye akunena kuti ochabwino kumene kujako pano MP ndi ndani ndiye ndinachifa kuti Yesu sintentha akuti ochabwino nthawi imene MP anali ndani Maigaliati nthawi imene Maigaliati anali sukudindo wina ndiye nakuti anali Ministry of Gender achabwino nkutheka kuti Maigaliati ndamene anapanga dongosolo kuna kuti mwakuti ndiyenda nakuti yayi ineyo mu 7 ndinainena ndimagwira ntchito kwa Maigaliati koma chifukwa chenoti akuti Samaritan anakhala kumabwera kumatenga ana kuderalo ineyo ngati munthu amene ndimagwira ntchito kumeneko ndimaziwa chifukwa ntchito anga inali yotiyo yomalonjera anthu ndikupanga china chilichonse ngati Maigaliati achoka amatha kundisiyira mwina dongosolo lina ndikumayendesa nawo mbali imodzi ngati ya constituency ndiye ineyo siku limene tinabwera ku Samaritan potenganso ana ena tinakusapa kwathu mpaka kufika kwa Muriya ndikunyamuka mpaka kwa Nampungo tafika kwa Nampungo ndimene ndimauza sopano Maigaliati kuna kuti abale ineso kwathu anaso aliko ana aliko ngati zili chonje mwina tafusawa ngati kuli kona zoto mwina atha kuenjezeraso ana ena ngati tingafikeko atawuzana nakuti atitha ukafikapo zimene zinandipangisa kuna kuto ndinatenga ine njinga ya moto ndikunyamuka kwasi anthu kwa Nampungo ndikubwera kuzakumana ndi anthu ndinaitanisa ine ngati pachibale ndikukumana kuna kuti abale pepani meeting yankukhala yazizizi mwangoyitanidwa ndili ndi anthu amene ali uku amene akubwera akutenga ana ndiye chifukwa cha mavuto amene alili apa pakhomo pamanja ndi mmene zilili ndimaganiza kuna kuti mwina zitha kutheka kuti mwina anawa titha kuwapasa ena kuti atithandize anthu anapomereza ndi dongosolo mmene mmabwera muja kunali kuonena kuti china chilichonse titakambirana ngati kumbumba mmene machitidwa nkhani ya adoption mwina ineyo simuna ndiyimbire ine ndamene ndinakuza ndi chifukwa chonena kuti anandiyimbira ana ndithandi pali ena amene afuna kuti atenge anawa muvomereza kuti atenge ngati awo ndiye ndinanena kuti zitha kutheka komano ndikatambirana ndi anthu kunyumba tinapita takatambirana kunyumba ndondomeko ina iliyonse inachitika mpaka tinapita kwa lawyer mpaka ku high court imene timakasayinana pa zina ndi zina izimene zinatengedwa ndithu mwa period ndithu inabisapo ndithu nthawi anatengana awiri wankazi ndi wamamuna nanga ine zimadikhuza ngati yes
kuteko pofotokozapo ndikufotokoza kuti muone kuti mwina ngati zimakukhuzani chifukwa ngakhale mmene imachitira adoption inu simunapiteko koma iniyo inangokhala nthawi imene timatenga ana amene nthawi imene munalipo koma nthawi ya adoption tinachitoseni panalibe komanso ngani yona zoti mwina ndi ana masiye kapena kuti tiamasiye ineyo ndinakukupemphani kuti kwathu kuli ana koma inu palibe chilichonse chimene mumachiziwa and nkhani natatenga ana awiri awa kunasala wamkulu amene timamuti finance anasala kumene kujako anandiyimbira foni kuti kwabweranso chani scholarship koma yachita mwayi kuti watengedwanso ndi wanu akupitanso nyumba imene kwapita ana enayi muti bwanji ndinavomera kuti zitheka chifukwa cha nyengo ya covid zinakha ngati zinayima koma patsogolo pake limene masokuti yachitheka wochapu ndi mwana uchasananya mukakupita mkatikati anandiyimbira sakuna kuti akunena kuti manja ndi siku limene iye afuna kuti azipitiliza ufunika kuti mwina akhale ngati citizen ampangire ndinavomera kuti komano ndikauza anthu kulima tinapitaso nakauza chilichonse chinaenda bwinobwino komano mayi awa kuti azipita ndiye mvaniso pano zikuoneka kuti mundondomeko imene titapita ku koti uyu zungu yana nakuti nthawi nalisindizabwera ndizamanga gowero ya ana 1 ndizibwera nawo anawa uthawisana 5 years komanso nthawi ina iliyonse ndizakutengani anko lake ana kuti mukaone pamene pakhala ana kunena kuti ndiyipiteni ku America nthawi ina iliyonse and sana chule date and zimene zozo chifukwa chonena kuti panali ziwiri zitatu zimenezo ngati nkhani yagowero yana potengera kuti sana nene date isiku naliyonse akanatha kumanga nkhani yobweresa ana amatha kubwera ana wa ana olopasana 3 years olo 2 years sinatha mwachisanzo chaka chazana wabwera mpaka maulendo 4 chaka chimodzi kubwera maulendo 4 kusenzera kuna kuti amabwera ngati kwawo nsukuyo panangokhala kunena kuti chifukwa cha nkhani za mmene ndaonera mwina za maufumu eti kusemphana pakati pa ine ndi anthu ena achibale kumene kuti mmene banja la awawo mayi awawo mamuna amene wasiyana nawo posachedwa apa amene ndinamutenga kunena kuti akhale nkhoso wa mbanjamo ndi mmodzi mwa iwo akujamanta wauja amayi ake amene wasala nawo iye ndi amene akocha iwo kunena kuti atengedwe apite kwa America iwe macho wa mwana usale kuno ana akakuziwa bwanji igwira izi mote ukhanga tipali zambiri zimene zakhazi kuchitika ende amata akabwera mzungu ya mabwere satu mwina ufa sithumba limodzi kapena koma matumba amatha kubweresa ndiwo mafuta chani ineyo amatha kunduza kuna kuto mwagawira anthu pa kumabunga sadaka chifukwa mwina aliyense amatha kufika wambumba wina aliyense amatha kubweresa ulendo nonse amabweresa mbuzi kwa apasa mbuzi ngati machana kutenga kugulisa agulisapo ndithu mbuzi maulendo awiri ulendo wachitatu ngati wa 4 lonso chifukwa chona zoti anazingongoli ku VSL kuje ni VSL yapakapile anathawa iwo angongoli kupita kwa chikusi komano anza mabwera kuti achose malata nyumba ya anayi ndiye namuimbira nzukulanga amene wakwatiwa ndi gaza amene anachita lendi nyumbani apa Nkandolo wapachina kana kaucha ndikumuimbira ulinguni ndikumuimbira ng'ono wanga ndiye anakwana antfolo mmene ndimauza kuna kutomanga asasuwe ntendere chifukwa chino tumwina wathawa ngongole tikhaliye nicho akhala kupasidwa mbuzi ndikumagulisa ndiye kuli mbuzi ziwiri mupite mugulise mbuzi ziwirizo mukagulisa mukathani nawo ngongoli imene iwo angongola ndama yosala yomwe apasi anapanga zimene zozo pofuna kuna kuti athani ndi ngongoleyo ineso ndama sindayigwire endi atapanga zimene zozo anawuza otapanga zakuti ochabwino koma ngakhale olokatumbi akagawiridwa akabwera chonchi ndikutenga kwa apasa iwo utakatungu tine napanga kale ufa anatha kugamugulisa sinati uyu nkamwina anthu ali pa chifeni kutenga kumaka mgulisa pwazuzula zimene zijazo ukamazuzula amatenga kuti ndiwolapita ndimene tinkhani zake zakhalira ndiye chifukwa chopopezacho anapita ndiyo ngachonoto ati azionesere kuti ngati kuli kupita kwa America apiteko iwo ngati kuli ndiye mmene zakhalira ndipo tizakuuzi ndimene zimatani zimakhalira ndimene nkhani yake yayendera okay ndithutu ndiye amene amakufunsaniwo ndi ali chani ineyo tu molingana ndimene ndinafusira ndinafotokozera mwina ndikuuzani kuno kumbali eti amanena nkhani ya ujeni ya kani mene nakulapo inali ya
death certificate eti kunena kuto inatsika bwanji kupezeka popeza kuna kuti amayi awo anali alipo. Inu death certificate munaitenga kuti? Iya, ingeso vano tikubena kuti ndikufotokozereni. Nge akandifisa na kuti oyayi. Ine chimene ndikuziwa ine tina anatuza tinali pakalata. Imene ndinalemba ine ngati kumbumba. Komanso amalemu afumu anchilemba analemba kalata. Eti koma nkhani ya death certificate ine sindikuziwa kuna kuti inaenda bwanji alocha bwino. Koma malinga ndi mmene tinachezera munimvetsera ine bwenu. Malinga ndi mmene tinachezera ndikuuzani tikakumana anandifotokozera kuti oyayi ndi mmene mafotokozera china chilichonse tikhala mchimache. Nkhani ndionena kuti amene akanakhala ali pa chiopsezo ndi ajanti Khandi, Mathewe ndi wina anthu atatu. Chifukwa chonoti awawo zimene apangazi sanachite bwino. Ndiye anafika pomasuka kuna kuti muyang'aniro nkhani ya David Banda anatengedwa ndi Madonna. Munthu amene nkutheka kuna kuti ifetu timaziwa kuna kuti mwana uja amake alipo abambo ake alipo. Komano dongosolo amayi awo anangokhala kuna kuti mwina sanafune kuti mwina ati aziwe kuna kuti ziko limakhala bwanji kuti mwina ati mwina apeze anthu athandiziwe sanafune kutero. Koma uwu sunali yoti mwina mpaka akafike size imene ineyo chabwino. Koma nkhani ya death certificate ndinapeza sivine. Mathewe ndi ndani? Mathewe ndi director, kanga director wa ku Good Samaritan konkuja ndi mwamuna wochepa tukuchi. Anana kuto wina ndamene ita akuze chifana ngasi nala kufuza nkhani mkwambiri nagona pa death certificate kuto inapezeka motani. Nge koma iyeyo ukutu unali kucheza kwa akubanja makamaka wakhuza nkhani imeneyi ndi mayi Patricia Kaliati kusambira m'manja anthu onse amene akufalitsa nkhani imeneyi, ndipo mayi Patricia Kaliati akuti iwowa sakukhuzidwa pa china chilichonse chimene chikutchuka.